Bishnupur district thokliba irang asina maram oiraga Meeoi Lishing nipan ga chanipan nifunipan Lanjenarakkhi relief camp ta leiri. Houjik irang nemtharakpadagi torbungda Meeoi chanipan taranipan Mayumda Hanjinkhre Meeoi Lishing amaga chama taramanga thabak thibagi maramdagi relief camp ta leitere haina Works Minister Govindas Konthoujam na fongdokkhre. Ngasi Works Minister na luchingduna relief camp ta leiriba imung singi resettlement amadi rehabilitation gi matangda cabinet subcommittee ki team ama Bishnupur gi DC conference hall the interaction program ama pangthoki ngasi gi interaction program adu da cabinet subcommittee ki chairperson Works Minister Govindas Konthoujam committee ki member transport minister Kasim Vasum oinam AC gi MLA I Nalini Thanga ACG MLAT Rovindro Moirang ACG MLAT H Santi Home gi Commissioner Gyan Prakash DC Bishnupur L Bikram SP Bishnupur Ravi Kumar Khetarmeyum ADM Bishnupur H Bobby Sharma amadi Bishnupur gi DC gi mathak thongba official amadi district asida leiriba relief camp ta awaba khangliba imung singsu saruk yaduna kupna khananenaki interaction loiraba matung Moirang College ta hangliba relief camp kumbi lereka choba community hall da hangliba relief camp Moirang kunau amang sabalda hangliba relief camp wakta santhong da hangliba relief camp ta leiriba imung sing unaduna makhoina mayok nariba awaba sing hak thingna yengsin ki akoi Bishnupur district ka leisi mi si 8848 inmates leyi torbungda yum mayam akoi Hanjinkhre makoi masagi lekham na makoi Hanjinkhre si mi chanipan ga taraga nipan Hanjinkhre Yumda Hanjinkhre mina kaya no hakana Yumda Hanjinkhre family si akoi leiba Lishing ani ga sanga ga humanga akoi lehuri bise asi loina hangena haire adabu area khara da hanba ya da leidi security ninthi jana leiraba hongjin giba yaba mafam sima amukka hana akoi SDC singa SD wasina magi particular oiba family sing si khando okanda masigi sigi list sama koi same matok daya Kali yum do main thado kiba nata tugai kiba nata repairing to goda layraga sumadu ki duma sarkar chinjana na koi to jage masim danga koi hido hani